unendlebe unetyala masabelane ngolwazi kwinkqubo yamasiko nesithethe konke imivulo yokujongo lwesihlanu rhoqo ngentsimbi yesibhozo yokuthoko kwethoba kwisikhululo sikanomatotolo ivukani community radio. Sekunjalo maAfrika mahle, izizwe ngezizwe zehlabathi ziyasondela kweli lizwe. Icebo lijonge kuthi ngolo hlobo, makube njalo ke sikhumbule izithethe zethu khona ukuze silungise apho sitamangxele khona, sitsho sibhiyozele ubuntu bethu khona ukuze siphefulelane ngendebe endala ethi umntu ngumntu ngabantu. Sijongene nesikizi lokuthinjwa zizithethe namasiko asentshonalanga. Sijongene notshintsho lulwisana nokuqhutywa kolwazi lwamasiko nezithethe zakwantu kwizizukulwane ngezizukulwane zomzontsundu, ngezizathu ezisuka ngaphandle nangaphakathi kwesizwe nohlanga. Kaloku isizwe singazapho sisuka khona asinakuzazi apho siya khona. Zonke izizwe, zonke iintlanga mbombozono zomhlaba zinezithethe namasiko azo. Isiko yintsika, isiko sisikhanyiso, lilikhonkco kubaphila kwanemoya, lilikhonkco kubasahla mazimba. Masentshentshe ukunqula kwezinyanya, zona ziquke zokunqula kuqamata khona ukuze impendulo ibuye ngetongo. Yembhexeshi ngathi nto ziyalunga, kuza kuba khosi kube hele kube licama kwelihle. Ngawuthindaba tholela sembo, ubaphinake zivondovia zothaka, ubaphinake vazo kamgijimi kamgijima, ubaphinake mihlaze sandlwane, mhlathi kamanzi emilamba balikazi. Kelebhatha abantwana bakho mzukulwane kamzambo, zithanini gqiba zalamadoda zamanukundandazela. Kuyabulawa ibhubesi likagusha abantwana kusinina, kazile nkomo yozala nkomo nina. Noko mnanda kuphosiso ndinamanwele, ngathi yozalwe nabulele intshiselo singazwa mngquma. Ucinge ntoni na sizukulwane sikantsundu? Yintoni ekufikela entliziyweni yakho mntana wobhedula kadiya? Zondweni ntsundu, waziphelisa izizwe, waphelisa amaXhosa, kwababuyile amaduna kowenu, wabaphelisa abathembu, ngoba lubuyile usapho lukaNgubengcuka, waphelisa amabhondo. Ulapho kumkani uvula indlela kwawemimoya ya kwisazibonakele mzontsundu. Ndiyayika ngoba namhla kugungqa amathambo